Ndabaramukije amahoro y'Imana mu izina rya Yesu. Turashima Imana muri kino gihe turi mu bihe byiza bya Pasika, twibuka intsinzi y'umwami wacu Yesu Kristo, uburyo yatubereye igitangaza. Turazirikana ko ari we yatubambiwe, turazirikana ko ari yaducumitiwe, turazirikana ko imibabaro yose yayigize ku bwacu twebwe twari mu isi, aho tuzirikana ko isi yari mu mwiza mwinshi, ariko ikamurikirwa nawe aho yava mu ijuru akaza mu isi kugira ngo abari mu isi bashobore kuronka agakiza. None nagomba tuzirikane iri jambo riri kure y'ibya Pasika, ariko ni ijambo rivuga ngo kwikorera umusaraba wiwe wa Kristo yarawikoreye rimwe rizima, uno musi ni muzima, kandi nkuwamwakiriye na wenyene ni muzima. Reka dusome amajambo y'Imana ari mu gitabo ca Matayo igice 10 dusoma umurongo wa 34. Ijambo ry'umutwe rivuga ngo kwikorera umusaraba. Mwoye kwiyumvira ngo naje gutera amahoro mu isi, sinaje gutera amahoro atari inkota, kuko naje guteranya umwana na se, n'umukobwa na nyina, n'umukazana na bukwe, kandi abansi b'umuntu bazoba abo mu rugo rwiwe. Ukunze se canke nyina akamundutisha ntaba nkwiye, kandi ukunze umuhungu wiwe canke umukobwa wiwe umukobwa wiwe akamundutisha ntaba ankwiye. Kandi utikoreye umusaraba wiwe ngo ankurikire ntaba ankwiye. Urokora ubugingo bwiwe azobubura, nuheba ubugingo bwiwe ku bwanje azoburonka. Ubakiriye abanyakiriye, kandi unyakiriye abayakiriye uwantumye. Uwakira umuntu avugishwa n'Imana kuko avugishwa nayo azohabwa impera nk'iy'uvugishwa n'Imana. Uwakira umuntu agororotse kuko agororotse azohabwa impera nk'iy'umugororotsi. Kandi uzoha umwe muri abo bato urwato rw'amazi apfutse gusa kuko ari umwigishwa, ndababwira ukuri yuko atazobura impera yiwe. Imana ishimwe cyane. Aya majambo muri iki gitondo ababere amajambo yo kuzirikana kuno munsi. Muhava muvuga ngo atuzaniye ijambo ritari mu bya Pasika, ariko mu mutima wanje numvise amajambo natwe twoyakira, kuko tuzirikana ico Kristo Yesu yaje gukora mu isi. Yesu yaje kutumurikira, kuko muri iki gihe igihe Yesu yaza, isi yari yuzuye umwiza, isi yari mu gahinda, isi yari mu mubabaro. Ariko Yesu amaze kuza nico gituma yarasiye umuco mu isi. Abawakiriye nibo bagendeye mu muco. Ico gituma yababwiye ngo unyakiriye aba yakiriye uwantumye. None muri iki gitondo ciza muzirikane agakiza mwahawe n'Imana nzima, kuko kera twari mu isi y'umwiza, kera twari mu mibabaro, ariko ku bwa Kristo Yesu yemeye akitanga akaza gucungura isi. Yaje arababazwa. Muri iki gihe turibuka ukuntu yababajwe, ukuntu yacumiswe, ukuntu yakubaguwe kugira ngo jewe nawe dushobore kuronka agakiza. Nico gituma kera twari mu ishayo ry'ivyaha, uno munsi tukaba twarihanye, tukaba twaravuye mu vyaha twagenderamwo. Bamwe bari bisuma, abandi barabasambanyi, abandi bakora ivyaha bitandukanye, ariko bamaze kwakira Kristo Yesu baravyihana, barabiheba. Bisigura ngo kwihana ni ugutera umugongo icaha akagihebana n'ivyaco vyose, hanyuma akakira Yesu Kristo mwami n'umukiza, agakora ivyiza. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo uwikorera umusaraba wiwe akankurikira. Ni ivy'ukuri uwemera gukurikira Kristo Yesu agendana nawe
yemera imibabaro yose, akihangana mu rugendo, akihangana kuko mu isi hari ibibabaza byinshi. Ariko iyo umuntu amaze kwihana, ibyo bimubabaza ntaba akibishyira ku mutima, ashyira umutima ku byagezwe by'Imana, akabigenderamwo, akabona kubandanya urugendo. Nk'uko yavuze ngo sinazanye amahoro mu isi ngo atari uguteranya umwana na nyina. Nicyo gituma avuze ngo ukunze se cyangwa agakunda nyina cyangwa agakunda umwana cyangwa agakunda ibyo akabirutisha gukunda Imana, ngo ibyo uwo ntabo amukwiye. Yesu nahimbazwe cyane n'aya majambo y'Imana rero, kuko by'ukuri tugerageje kuraba muri ino si hari ibyo dukunda, hari n'ibyo twanka. None rero dukunde gukora iby'Imana igomba, twe gukora iby'Imana itagomba, kugira ngo by'ukuri dushikane ikirenge neza mu cya Yesu. Turi mu bihe twibuka intsinzi y'umwami wacu Yesu Kristo, turi mu gihe twibuka uburyo Kristo Yesu yabambwe hanyuma akabamburwa, uno munsi ni muzima. Naho turi mu gihe cyo kwibuka, yapfuye rimwe rizima, ntazokongera gupfa ukundi. Nawe nimba warapfuye ku cyaha, uri muzima nk'uko Kristo nawe ari muzima. Yesu yapfuye kubera ibyaha byacu, abijyana abihamba mu kuzimu, abisigayo, azuka ari muzima. Nawe igihe wakira Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza, wahambye bya byaha byawe byose warugenderamwo kera. Ntawo kwibesha ngo yavutse ari umugororotsi, ntawo kwibesha abanamba, ariko twese twaragendeye mu byaha bitandukanye, ariko Yesu yaratugiriye neza. Ndabifurije ibihe byiza byo kurimbura aya majambo, kumbure sindasiguye nk'uko bikwiriye, ariko mpwemu yera abasigurire. Bibiliya itubwira ngo uwakira uvugishwa n'Imana kuko avugishwa n'Imana ngo azohabwa impera nk'uvugishwa n'Imana. Twubahe kandi dukunde abakozi b'Imana, tubakunde, tububahe, tubakorere nk'uko byategerezwa, kugira ngo tuze turonke umugisha w'Imana yadusezeraniye nk'abana b'Imana. None rero nagomba kurangiza nababwira ngo uwukora ibyiza akabikorera uri hanyuma y'abandi, uwo azoronka impera ikwiranye n'igikorwa ciwe. Rero Pasika muze muyihimbaze neza, muze musangire n'abandi bari hanyuma yanyu, muze murabe bamwe batagira shingwe na rugero, imfuvyi, abapfakazi, abana bato, bamwe bantaho nikora, muze musangire ibya Pasika mwateguye. Imana yo mwijuru ibaha umugisha. Ndabasengeye Imana nzima kugira ngo ibashoboze muri bino bihe, ntimurye mwenyene, mufashanye n'abandi. Nimuze mwambare mwenyene, ntimuze mukore ibyo byanyu mwenyene, ariko muze mufashanye n'abandi. Bizobahesha icyubahiro imbere y'Imana, kandi Imana nayo izobaha umugisha. Imana ibahezagire, Imana ibaha umugisha. Mugire uwa kane mwiza mweranda, mugire iminsi muramirize neza. Kristo Yesu azoduha umugisha. Murakoze.